Halo guys, jumpa lagi dengan Inukom. Kali ini kita akan kasih mini tutor gimana caranya build PC Core i7 Gen 13. Pertama-tama kita buka dulu pengait yang menutup tempat prosesor di motherboard. Setelah itu kita buka prosesornya dan perlahan-lahan kita tempatkan prosesor sesuai slotnya. Pada tahap ini harap kalian hati-hati ya, karena di bawah prosesor tersebut ada jarum-jarum yang sangat sensitif terhadap gerakan dan bisa menyebabkan kerusakan. Next, kita buka dulu baut yang menutupi tempat untuk SSD. Jangan lupa lepaskan plastik penutup pada thermal pad yang ada. Kemudian keluarkan SSD. Di sini kita pakai SSD Gen 4. Masukkan SSD ke slot yang tersedia dan jangan lupa rekatkan untuk heatsink serta thermal pad yang tersedia dan ditutup oleh baut yang ada. Langkah selanjutnya adalah kita pasang RAM di slot motherboard. Di motherboard ini ada 4 slot RAM. Pasang 2 RAM di slot yang ada tulisan first. Kali ini slot yang berwarna abu-abu yang akan kita pasang. Posisikan RAM sesuai dengan lubang yang ada dan buka tuas RAM terlebih dahulu. Tekan RAM sampai terdengar bunyi klik dan tuas yang ada di sampingnya otomatis tertutup. Selanjutnya kita pasang liquid cooler 360 di bagian depan casing. Aplikasikan thermal paste secukupnya, jangan terlalu banyak tapi juga jangan terlalu sedikit ya. Lepas plastik yang menutupi water block yang menempel ke prosesor. Kemudian tempelkan perlahan kepala water block ke prosesor dan kunci dengan baut yang ada. Lepas plastik-plastik yang ada pada VGA card dan pasang VGA pada slot yang tersedia. Terakhir, tancapkan setiap daripada kabel-kabel dari power supply ke motherboard dan VGA sesuai slot yang ada. Dan that's it, you've got your new PC Core i7. Jika kalian suka dengan video mini tutor kali ini, klik follow dan like supaya kita lebih semangat untuk buat videonya ya. Dan jika kalian butuh PC high-end seperti ini, toko kita Inukom siap untuk membantu mensupport Anda. Thank you for watching and God bless you.